Yes, Burundi byakomeye ariko kandi nanone ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byakomeye. Ni zimwe mu nkuru zikomeye tugiye kuba dukomoza tuba imuzi n'umuzingo tugenda tuba updatinga tubabwira uko situwasiyo ihagaze mu bice bigiye bitandukanye. Sindi butinde rero ndasa gukubita mbangura mbabwira ko turi mu gitondo cyo ku itariki 28 z'ukwa mbere 2026. Ndaza kubabwira yuko ubu tuvugana nyamuneka amasasu menshi yari yumvikanye by'umwihariko mu bice bya za Gitega ndetse na kuri radiyo na televiziyo, ariko kandi ikibuga cy'indege bikavugwa ko ibyacyo nabyo byaragatira nzamba kanyina wa nzamba. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'umuzingo tubabwire si igihugu cy'u Burundi nyuma ya kudeta ikomeje kugenda ikemangwa, nyuma ya kudeta ikomeje kugenda ivugwavugwa, igihugu cy'u Burundi cyaba ari igihugu kigiye kwisanga mu mazi abira. Mu buhe buryo bimeze bite? Turaza kubikomozaho tubive imuzi n'umuzingo. Turaza kugaruka ku makuru menshi agiye atandukanye tugende tuba updatinga tubabwira uko byifashe kuko ni byinshi cyane. Muraza kunyemera turebere hamwe zimwe mu nkuru zikomeje kugenda zituruka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyamuneka naho situwasiyo ni hatari, ariko kandi se M23 ko yahishuye ibyo yaganiriye na Tshisekedi ikimara gufata Bunaga nabyo ni ibiki? Turaza kubiva imuzi n'umuzingo tubikomoseho mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi nanone turaza kubabwira yuko ishyaka rya CNDD-FDD yamaze gucikamo ibice bigera kuri bitatu. Ese ibyo bice ni ibihe, bimeze bite? Turaza kuba tubikomoso tubiva imuzi n'umuzingo. Muraza kunyemera dukomoze ku makuru menshi agiye atandukanye arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tugende tubabwira uko byifashe. Ubu tuvugana imirwano idasanzwe hagati ya FARDC ndetse na Wazalendo iragaragaza ko intege nke z'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byakomeje kugenda bifata indi ntera. Turaza kubikomozaho. Turaza kubabwira kandi ibisobanuro bya Henry Mujia by'umwihariko muri bamwe, by'umwihariko mu baganiriye byinshi n'intare. Turaza kubabwira ariko kandi icyo intare zirimo zatangaza nyuma y'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje kugenda bikorerwa mu mujyi wa Uvira. Ese niki, bimeze bite? Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'umuzingo. Turaza kurebera hamwe ikijyanye n'imipaka, by'umwihariko bya mu mupaka wa Katumba kugeza amagingo ukomeje kugenda ukoreshwa mu kuzana intwaro ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zivuye mu gihugu cy'u Burundi. Turaza kubikomozaho tubive imuzi n'umuzingo kuko amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Sindi butinde rero ndaza guhera i Burundi, by'umwihariko murabizi ko ku munsi w'ejo aribwo rwose nyamuneka icyitwa rwose kudeta yari yigeraniwe mu gihugu cy'u Burundi, ariko Imana ikaza gukinga akaboko. Munyemerere rero mbabwire yuko ubu tuvugana ibintu nabwo byamaze guhindura isura, kuko ahitwa radiyo na televiziyo by'i Burundi byaraye byatatswe ndetse hanumvikana amasasu y'imbunda zikoreshwa za silencer atamaze akanya kanini gusa biza guhita bituza, ariko bikavugwa ko ngo abantu bari kwataka ahantu ngo ari abantu bambaye imyenda ijya gusa nk'iya polisi icuyutse, ariko atari igipolisi cy'u Burundi kuko nta madarapo ariho igihugu cy'u Burundi. Ariko kandi ngo abo rero ngo bakaba bikekwa ko ari Tabara yaba ishaka kuza kwigarura bimwe mu bice bigiye bitandukanye by'i Burundi. Turaza byose rero kugenda tunabikurikirana gatanu kuri gatanu tureba uko ihagaze, ariko kandi munyemerere mbabwire yuko ubu tuvugana nubwo ibi byose bikomeje kuba igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga gakomeye ndetse n'akangaratete. Mbere yuko mbabwira yuko igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga ndetse n'akangaratete, nyemera tubanze turebere hamwe icy'imiripoko hano rwose yabaye imiripoko mu misozi miremire y'iminembwe, uko situwasiyo yari imeze, uko ibintu byari byifashe, kuko aya ni nayo namwe mu makuru muba mutagomba kuba mwacikwa muri rusange. Ni ukuvuga ngo rero mu ntara ya Miniyema ni burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo haravugwa imirwano ikomeye cyane hagati y'ingabo za FARDC n'abarwanyi bo mu ihuriro rya Wazalendo basanzwe bafatanya mu bikorwa bya gisirikare, by'umwihariko byo guhangana na M23. Imirwano rero imaze iminsi ibera muri teritwari ya Kayiro, by'umwihariko muri groupement ya Kasenga, Numbi na Kuru.
aho amakuru yizewe avuga ko rwose ngo yatangiye mu mpera z'icyumweru gishize igakomeza n'ejo mbere 26 z'ukwa mbere 2026. Amakuru ariko kandi aturuka mu nzego z'ibanze akavuga ko ngo impande zombi zapfuye ubugenzuzi bw'uduce bwa Twagasenga, Kibaraka ndetse na Ndekamanga twari tumaze igihe tugenzurwa n'abarwanyi rero ba Wazalendo nyuma y'imirwano hagati yabo na FARDC yahise itwigarurira ikatwisubiza, by'umwihariko igasubiza ubuyobozi bwa leta. Ibyabaye rero mu gihe Wazalendo zigizwe ahanini n'urubyiruko rw'abasivili rwahawe intwaro zari zarashizwe imbere na leta ya Kinshasa mu rwego rwo gufatanya n'ingabo za FARDC mu guhangana n'imitwe yitwaje intwaro cyane cyane AFC M23 ikorera mu burasirazuba bw'iki gihugu. Biragaragaza ko rero imirwano hagati y'abafatanyabikorwa ishobora kuza kuba ishyigikira by'umwihariko kutumvikana ku micungire y'ibikorwa bya gisirikare, kugabana ububasha bw'ubutaka cyangwa se imiyoborere idahwitse y'imitwe yitwaje intwaro yashyize hamwe n'ingabo za leta. Ibi bikaba byakongera guteza impungenge mu baturage ndetse bikanerekana imbogamizi n'intego yo guhuza imbaraga, guhungabanya imyitwarire ya leta. Birumvikana yuko rero nyamuneka ibintu bikomeje kugenda biba ibindi kugeza ubu inzego za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntiziratangaza zisobanura imva n'imvano y'izi ngaruka z'umutekano rusange. Gusa ibi byongeye kwibutsa ku kibazo cy'umutekano burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikomeje kuba imbogamizi, gisaba ingamba zinoze huriro rifite umurongo uhamye n'imiyoborere isobanutse mu bikorwa bya gisirikare. Mu gihe kandi abaturage ba Minema bakomeje kwibasirwa n'ingaruka z'imirwano, amasomo y'isi, hafatwa ingamba zihamye zo gukumira amakimbirane, by'umwihariko abafatanyabikorwa bya gisirikare bakomeje kugenda bagaragara nabo muri ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Nyemera by'umwihariko iyi nkuru y'Igoma nayo duhita tuyinjiramo mu buryo bwihuse cyane. Babwira yuko umutwe wa M23 wahishuye uko wafataga umujyi wa Bunagana ukuwemo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. FARDC wahamagaye kuri telefoni Perezida Tshisekedi musaba ko bajya mu biganiro mu rwego rwo kwirinda imeneka ry'amaraso. Undi ariko akaba yarabiteye utwatsi muri Kamena rero umwaka w'ibihumbi 2022 nibwo M23 yafashe uriya mujyi uherereye ku mupaka wa Uganda nyuma y'amezi agera kuri 7 yari maze iri mu mirwano n'ingabo za leta ya Kinshasa. Impande zombi rero zagiye mu ntambara mu gihe hari hashize igihe gito zigiranye ibiganiro byari bigamije gushakira umuti ibibazo birimo amakimbirane y'ubucuruzi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'impunzi z'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari bamaze imyaka myinshi barahunze. Umuvugizi wungirije wa M23 Dr Oscar Barinda rero mu kiganiro yavuze ko intumwa z'uriya mutwe zamaze amezi 18 ziganira na leta ya Tshisekedi ndetse ibiganiro byagenze neza, dore yuko impande zombi zari zarabimenyesheje kuvuga ingabo yavuze ati twohereje Kinshasa intumwa, uyu ni Lawrence Kanyuka dukorane ari mu bigiyemo bamariye amezi 18 hari ibyo baganiriye nabyo ni byinshi pe. Baravuze ati tuzavugana ejo twubake ingabo diviziyo 2, buri umwe afite brigade 3, diviziyo imwe ajye mu burengerazuba bw'igihugu arinde umutekano w'inzego z'ishyaka yagiyeho ku gihe ntiwizewe igihe atari hizewe inzego nyinshi zari zigiye zitandukanye icyo gihe. Ariko kandi nanone ku rundi ruhande nyamuneka Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yakiriwe na mugenzi w'Ubufaransa Emmanuel Macron ku ngoro y'umukuru w'igihugu. Ngira ngo icyo gihe murabyibuka i Paris rero ibiganiro byabo byibanze ku kibazo cy'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingaruka ziremereye by'umwihariko ku baturage bakomeje kubaho mu bihe by'ubwoba n'ubukene bukabije. Ndagira ngo aka kantu mbanze nkabibutse neza yuko naho yari yagiye gusaba ingabo
Nk'uko byatangajwe rero n'umuvugizi wa Perezida Tshisekedi, impande zombi zaganiriye byihutirwa ku butabazi ndetse n'ingamba zafata igihe kirekire zigamije kugarura amahoro arambye no kurengera abasivili. Ako kantu mukibuke neza, ndetse ibi byose ni nabyo byakomeje kugenda bigaragaza ko uyu mugabo ngo ni Tshisekedi adashaka inzira ya diporomasi, ngo no gushyigikira rero imbaraga z'ubuhuza n'ubufatanye mpuzamahanga mu gukemura amakimbirane amaze igihe kirekire. By'umwihariko ngo ibiganiro byagarutse ku ngaruka zikomeye intambara, imibereho y'abaturage ziri kwimurwa ku gahato, ibura ry'ibiribwa n'ubuvuzi, hamwe n'uhungabana n'ibikorwa by'ubukungu. Izi ngaruka rero ngo zatumye ikibazo cy'ubutabazi bikomeza ngo gufata indi ntera mu ntara za Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru. Mu kwezi kwa cumi rero mu mwaka w'ibihumbi bibiri makumyabiri na gatanu, Abafaransa bwateguye inama mpuzamahanga igamije gusesengura ngo no gushakira ibibazo by'ingaruka z'intambara ku baturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri iyo nama rero ngo hemejwe icyifuzo ngo cyo gufungura ikibuga cy'indege cya Goma. Urumva, gufungura ikibuga cy'indege cya Goma mbere na mbere, ubwo urumva kugerageza gufungura iki kibuga cy'indege egare kuba imirwano nabwo ishobora kuba yahita itangira kugira gute, gufata indi ntera. Ibiganiro rero ngo byabereye i Paris, ngo byari byitezweho ngo kongera imbaraga mu bufatanye bwa diporomasi hagati ya Kinshasa na Paris, ndetse no gushakira izindi mbaraga mu bundi buryo, bakaba bajyana n'imikoranire mu bya gisirikare. Urumva, mbere na mbere igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyashakaga byinshi bigiye bitandukanye. Urumva, kugira imikoranire mu bya gisirikare icyo ni kimwe, ndetse no kugira ibyo bafatanya mu bya diporomasi nicyo ni ikindi. Urumva yuko rero nyamuneka byari ari ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero ibi nabyo bitumye Kinshasa ikomeje kuvuga ati twebwe ntabwo tugomba kuyoboka inzira y'ibiganiro, tugomba kuyoboka inzira y'umuriro. Ariko kandi ibi nkabihuza nibyo AFC/M23 yatangaje, nabyo munyemerere mbibinjiremo, muraza ibintu kubihuza murambwira ikintu kigiye kuba, noneho turebe neza yuko intambara itagiye kuba yaba intambara. Intambara igiye kuba yaba intambara uko biri kugenda bigaragara. Muyumva ibyo M23 nayo yatangaje, ngo mu gihe umutekano ukomeje guhungabana mu bice by'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ihuriro rya Alliance Fleuve Congo ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa leta ryatangaje ko nta gace na kamwe bagenzura bazongera kuvamo. Icyo kintu mucyumve neza. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara mbere ya tariki 26 z'ukwa mbere 2026, umuvugizi wa AFC/M23 Laurent Kanyuka yatangaje ko ihuriro ryiyemeje kuguma ku butaka ryamaze gufata, burimo imijyi Goma na Bukavu ifatwa nk'ingenzi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Iri tangazo rero ryakurikiye amagambo y'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zatangaje ko tariki ya 23 z'ukwa mbere 2026 zinjije AFC/M23 mu gutegura mu mutekano muke mu duce bavuga ko bavuyemo. Ibyo bintu ndagira ngo tuze kugenda tubigendana neza. Kanyuka yagize ati nta gace na kamwe tugenzura tuzongera kuvamo. Yakomeje avuga ko iki cyemezo ngo kigamije gushyira imbere inyungu z'abaturage batuye mu duce twafashwe, hashingiye ku byo AFC/M23 yise ibyemezo byafashwe n'abaturage bo kwiyunga n'inzego zayo z'umutekano n'imiyoborere. AFC/M23 rero ni ihuriro rya gisirikare rya politike rikomoka mu mutwe wa M23 Movement, rizwi kandi ku izina rya Congo River Alliance. Umutwe rero umaze igihe uhangana n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu bice by'uburasirazuba bw'iki gihugu, aho intambara imaze imyaka myinshi iteza umutekano muke. Mu mwaka ushize rero wa 2025,
M23 n'uruhande rwa leta bahanganye basinye amasezerano yo guhagarika imirwano mu biganiro byabereye i Doha no muri Qatar, hagamijwe gushaka umuti urambye w'ibibazo by'umutekano muke w'akarere k'ibiyaga bigari. Icyakora nubwo ayo masezerano yari ategerejweho kugarura ituze, ishyirwa mu bikorwa ryayo ryakomeje kugongwa n'imbogamizi zitandukanye. Mu minsi ishize AFC M23 yatangiye gushyiraho inzego zayo z'ubutabera mu duce igenzura, harimo no gutoranya abacamanza bashya, ivuga ko bigamije kugarura ubutabera mu baturage. Ibi bikorwa rero byanamaganwe n'inzego za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abashinzwe umutekano, bavuga ko binyuranyije n'amategeko y'igihugu. Itangazo rero rya AFC M23 mu gihe ibiganiro by'amahoro bigamije gushaka umuti urambye w'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje guhura n'imbogamizi zituruka ku kutizerana hagati y'impande zombi zihanganye. Nubwo hari intambwe yatewe mu gushyiraho amasezerano yo guhagarika imirwano mu bice bigiye bitandukanye, ayo masezerano rero yakomeje kunengwa kubera kutubahiriza ingingo zimwe na zimwe. Guhera mu ntangiriro z'ukwezi kwa 2025, M23 yatangiye kwigarurira imijyi ikomeye nka Goma, Bukavu, ibintu byatumye leta ikaza umutekano ikoresheje intambara yo mu kirere, harimo gukoresha drone ndetse n'indege z'intambara zo mu bwoko bwa Sukhoi, bigatuma ibisasu bigwa mu baturage. Hari kandi ubuhamya bw'abaturage bo mu duce by'umwihariko tugiye tugaragara byitwishi, byagiye bigaragaza neza ko ubuzima bwabo bwagiye bujya mu kaga gakomeye. Icyemezo cya AFC M23 rero cyo kudasubira inyuma mu bice igenzura cyakajije umwuka mubi hagati yayo na leta ya Kinshasa, kikaba cyaragaragazaga ko urugendo rwo kugera ku mahoro n'ituze rurimo inzitizi nyinshi, nubwo gutanga imbaraga kw'ibiganiro bidashobora kuza gufasha. Ariko kandi ku rundi ruhande kandi munyemere mbabwire yuko mu ntara ya Fizi cyangwa muri teritwari ya Fizi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibintu bikomeje gukomera. Ibibazo by'umutekano muke byakomeje kugenda byiyongera, ibihombo by'ubukungu n'ingaruka zikomeye z'ikibazo cy'ubutabazi. Aka gace rero kari mu mwijima w'intambara, aho imirwano ikomeje guhuza ingabo za leta n'imitwe yitwaje intwaro, biri gutuma ubuzima bw'abaturage buhungabana mu buryo bukomeye cyane. Imirwano rero iherutse, by'umwihariko ibitaro bikuru bya Fizi byakiriye umubare munini w'abakomerekejwe n'intambara, aho abakomerekejwe n'intambara barenga 100 bakiriwe mu bitaro rero bifite ubushobozi bw'ibitanda 25 gusa. Ibi byashyize rero serivisi z'ubuvuzi mu gitutu gikomeye cyane. Abaganga n'abaforomo bakomera mu bihe bitoroshye, ndetse bamwe b'abarwayi by'umwihariko birumvikana ko bahise babura aho bakwirwa muri ibi bitaro. Nk'uko rero amakuru aturuka mu nzego z'ubuvuzi abivuga, ibitaro byasabye inkunga yihutirwa y'imiryango mpuzamahanga, cyane cyane komite mpuzamahanga w'umuryango utabara imbabare, kugira ngo bafashe kwita ku bakomeretse n'ibijyanye n'intambara, by'umwihariko zari ziri guturuka hano, ndetse n'ibikoresho by'ibanze by'ubuvuzi. Uretse ikibazo cy'ubuzima rero, ikibazo cy'ubuhunzi n'inzara kiri ku rwego ruteye impungenge zikomeye. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rero rishinzwe guhuza ibikorwa by'ubutabazi OCHA riratangaza ko abumiwe mu byabo barenga 1,500,000 muri Kivu y'Amajyepfo, aho igice kinini cyabo kiri mu gace ka Fizi, kakaba rero karimo abaturage benshi badafite ubufasha bwo kubaho. Ubuyobozi bwo muri teritwari
ya Fizi nyamuneka buravuga byinshi. Uwitwa Sam Kalonji Badibanga yatangaje ko abaturage benshi babimuwe, bateraniye kandi badafite ibiribwa mu bice bya Fizi. Amazi meza ntayo, serivisi z'ubuvuzi ntazikwiye zihari. Yongeyeho kandi yuko abana aribo bibasirwa cyane, naho abana bagera ku 1,800 barwaye imirire mibi ikabije, mu gihe abandi barenga 6,600 bafite imirire mibi iri hagati, hagaragaza kandi uburemere bw'ikibazo cy'inzara n'ubukene. Intambara n'ubuhunzi byatumye